Mi nombre es Estefanía Câmara da Morte y ela es Sergina Boa Morte. Criatividade brasileira. Y hoy lo que vamos a hacer es una coxinha de carne loca de banana. Uno de nuestros ingredientes base va a ser la cáscara de la banana, morrón, los dos tipos de morrones, rojo y verde, cebolla, ajo, papa. Se va a saborizar con diferentes condimentos. La base de lo que va a ser el sabor, la salsa de soja, porque va a nutrir y va a hidratar la carne loca de banana. Estamos preparando entonces el relleno. Bastante salsa de soja. Y apenas estén doradas, están prontas.